Roztōmili ludkowie, witōm was piyknie. Dzisio drugo czynść ślōnskigo słownika. Tak jak ôstatnim razym. Jo byda napoczynać zdanie, a wy sprōbujcie go skōńczyć. Tōż zaczynōmy. Fajny ancug to kabot, galoty i westa. Na zima jegły ściepuje brzim. Do fyrlanio nojlepszo je rogolka. Ludwina sztrykuje na jegliczkach. 15 po 12 to inakszy je wiela? Trzi sztwierci na jedna. To koło mo utargano keta. A jak trza co podeprzić, to nojlepszy bydzie do tego kulok. W tym poltumoku sōm same kotloki. Na wywczasy do ciepłych krajōw nojlepszy je lotać fligrym. No a jak sie Hynio fest przed tōm rajzōm nerwuje, to mo rajzynfiber. Tōż piyknie wōm dziynkuję, a jakby sie wōm podobało, to wiycie, przyciśnijcie ta dźwigniōnko ku wiyrchu gorść. No a jakby sie wōm fest podobało, to cyknijcie tam tyn czerwōny knefel, wiycie?